Era lo primero que te dije que iba a estar crecido el río. Sí, quizás como tonto. Pero aquí no lo podemos tirar, lo vamos a ir a tirar a punta de arriba para lograr salir a ese lado, porque si lo tiramos aquí no vamos a salir en el estado que nosotros estamos tirando a aquel lado. Pero vamos a rodearlo y vamos a tirarlos allá para lograr salir ahí por el frente del palo, todos. Así es que hay que rodear esto. Tengan cuidado, no se vayan a resbalar. ¿Están preparados, pa? Sí, esto no es cuestión de niños, nos vemos, ahorita vamos a asegurar todo lo que es teléfono, si andan, así, Ahorita vamos a tirarlo para ver cómo nos va. Ustedes tengan mucho cuidado, yo voy a ser el delantero para en cualquier ocasión ayudarnos allá adelante. Los pequeños van a ir detrás de mí y el más grande va a ir de último. Vamos. Venga. Venga, unite, después de crecer. Vaya, agárrense. ¡Qué rico! ¡Ay, qué rico! Venga, el sonido, no me vayan a ir. Sigan adelante, voy a esperar a aquel. Sigan adelante ustedes. Pero les digo, tengan más cuidado. Que fue un descontrol. Se traicionó el agua. No hay que desconfiarnos. Pero les digo, mantengámonos unidos. Esto no es cosa de juego. ¡Perro! A ver lo que les digo. No hay que mantenerlos desunidos. Ese se quedó y por eso lo arrastró. No me hubiera sucedido nada de eso a mí. Hagan caso. No les va a llevar un buen beneficio, no hagan caso. Yo lo digo. ¿Le quedó claro, va? Sí. Bueno, hay que seguir y sigan las órdenes. Todos manténganse unidos, porque aquí en este bosque hay muchos animales salvajes, culebras y todas las cosas. Yo voy a ser el delantero, quiero que sigan los pasos, no se quede ni uno. Y después yo no voy a responder tampoco. ¿Aló? Sí. Fíjate que lo llevó Puchiga porque el río estaba crecido. Sí, se me fue uno de los turistas, pero lo logré sacar, no hay problema. Nosotros hemos quedado aquí en un bosque que no sabemos en dónde estamos, la ubicación, o sea que nos hemos perdido. Si yo si mandaran refuerzos, se lo agradecería mucho, porque yo no sé cómo sacar a esta gente de aquí. Sí, yo ayuda necesito. Va pues, que sea lo más antes posible ayuda. Va pues. Bueno, hay que proseguir, muchachos. Vamos a querer dormir aquí en la noche en esta selva. Hay
Ya se agachan bastante aquí a este lado porque es un panal. Abajo no lo toques porque si no lo va a picar. Hay que descansar un rato. A mí me van a mandar una localización aquí por este teléfono de una brújula. De ahí les van a dar una demostración por dónde vamos a salir. Hasta unos minutos me la mandan. Ya está terminando la ramación, pero no ves que el paquete era un panal o una culebra. Está terminándola. Ya les dije. ¿Aló? Sí, ahorita va a caer. Va, ¿está bien? Va, pues te agradezco mucho. Va, pues. Bueno, muchachos, llegó la hora de salida. Ven, muchachos. Nosotros estábamos ubicados acá y hemos recorrido todo lo que es esta parte del bosque. Entonces nosotros para volver acá tenemos que tirarlo del río y del río salir aquí para agarrar calle recta a donde comenzamos. Para allí van a estar esperando. ¿Hicieron atención? Va? ¡Sí! Va, hijos de puta, aquí los vamos a tirar y va a llover. Bueno, vamos a hacer lo mismo que hicimos la vez pasada cuando nos tiramos allá al río arriba. Pero así ni uno se me va a quedar, todos van a ir unidos porque ¿saben lo que pasó? No quiero que quede ni uno, porque yo no respondo por un día. Vámonos, vengan, vengan. Van a nadar. Nadie, no importa dónde vayan a salir. ¿Nademos? ¿De dónde? Yo me tiré así como vos. ¿Me quedes? No me agarres. Ese pito agarrando aquí, vení. Ahorita acabamos de cruzar el río. Sí. ¿A dónde lo está esperando? ¿A dónde lo está esperando el helicóptero? No, puta, esta mierda. Que vine. Nunca pensé esto, nunca me había pasado esto, nunca. Sí. Pero ya logramos salir. Sí. Algo me está llegando puta, Simón. A la otra voz vas a venir. Simón. Dile al patrón ahí que vamos a traer aquí. Toma mi corazón, regresó la pasión.